Okładki na piny. Bardzo fajny sposób dla restauracji, które często zmieniają treść menu, a jednocześnie nie chcą być ograniczone ilością miejsca w karcie. W takiej karcie z systemem montażowym są takie ładne piny, występujące w 3 kolorach: złotym, srebrnym oraz miedzianym. W środku umieszczone są podwójne koszulki foliowe, specjalnie dostosowane do gastronomii. Możemy dowolnie zwiększać oraz zmniejszać ich ilość, a jeżeli będziecie chcieli umieścić bezpośrednio w nich wydruki, również istnieje taka możliwość. Karty tego rodzaju występują również w wersji miękkiej, dedykowanej dla miejsc o dużym natężeniu ruchu, gdzie karty narażone są na mechaniczne uszkodzenia.